kalman lae Inaglapas nga altan Malagip mo pailaw biyak Karita Manuang tawin Inaglapas di ayan na Ayan yan anak ligat Mapiten ligasan Di tanem kay tuy puso Day umupo Tay lulada tayan Awanin tiragsak ko Ubiyag kay tuy biyag Nagkatsaranayen Tuy kansyong ko kinta denggen Kasi di kalman laen Di tanem day tuy puso Day umupo Tay lulilaga kaayat mo Awanin tiragsak ko Ubiyag day tuy biyag Nagkatsaranayen Tuy kansyong ko kinta denggen Kasi di kalman laen Tuy kansyong ko kinta denggen Kasi di kalman